Hello, bahai tongbai, ha khlaio kaham no tongna hinwi. Hwnkhe norokni bwskango tini nukjak phaikha kisa. Kotor khe nukjakha hai ta, agi to nukjagwi tongo, hai phano tini kisa kotor khe nukjakha. Aboni pher wngkha khwna norokni exam wngwi tongo ba exam khwna TET 1 wngna hai ma tongo, TET 1, 2 bwskango 2 tongkho. Hwnkhe tam pori thangnai ba bo hai khe porinai aboni twi kisa kok sana muchungo ba Kokborok twi hai ta TET 1 Kokborok twi kisa tini norokni bwskango sanani muchungo ba sanani naio hai ta. Hwnkhe norok saimanna ba jotono saimanbaina hai phano kisa sao na hai ta. Hwnkhe chwng TET 2 ni twi puila sao. TET 2 hwnkha hwnkhe chwng tam porinai, bo hai khe porinai. Hwnkha hwnkhe puilano chwng thangwi manwi nai aro kokbom, porijakya kokbom, hwnkhe aro passage tongnai ba arono poriwi answer rwjaknai ba eba comprehension hwnmani abo thangkhe no manwi nai. Hwnkhe abo thai bwswk hwnkha hwnkhe abo thai ba tong. Hwnkhe arono answer tongo, aro poriwi passage no poriwi arono answer khlainai. Hwnkhe omo Kokborok je rwnai rokno ang sana muchungo, puila norok Kokborok no choose khlai di. Norokni TET o to kwbangma subject tongo. First Kokborok no kaham khe rwnani chaitok di. Tamo hwnkha hwnkhe tei another subject no sara ba another subject no twi compare khlai naikha hwnkha hwnkhe Kokborok nini tei kisa number kanai je kwrwng kwrwng rok ta, ang to je rwngya rok to jesphano borokni to omo ya phano wngwi mano. Hwnkhe je Kokborok rwnai rok puila norok Kokborok no choose khlai di, Kokborok no answer riknani chaitok di. Tamo hwnkha hwnkhe Kokborok no nwng kaham khe option kaisa twi, kaisa bai tei kaisa option no kaham khe poriwi jate mistake wngya twi. Kaisa mistake wngkhaino ekdom kwbangma mistake hai ma tongo. Hwnkhe jate option kaham khe nai riknani chaitok di. Hwnkhe chwng o jaga o puila thangkhe manwi nai porijakya kokbom eba comprehension eba passage. Aboni poriwi nwng answer ma khlainai khe abo kaiba phaio. Hwnkhe kaiba thangrakha. Aroni bisingo nwng pedagogy ni topic ni nwng aro soita eba pasta mannai. Hwnkhe chwng aro lesson plan rok tongwi mano, hwnkhe cherai rokno bahai khe question swng, hwnkhe cherai rokni bahai khe question swnamna nang, hwnkhe cherai rokno nwng borokni jeswk rwngmari tongo ba jeswk borokni idea tongo, o idea twino nwng borokno question khlainani nango ba khlaithai. Omtwi rok phaio hai ta, omo hai rok phai mano. Hwnkhe chwng obo hai khe rok nukha hai ta. Hwnkhe chwng lesson plan no twi sabo puila kok saka, aborokno twibo chwng phaimani nukha, hwnkha hwnkhe aborokno nwng sai manani nangnai. Hwnkhe chwng lesson plan thangkhe language skill hinwi chwng mung bwrwi mano, listening, speaking, reading, writing, hwnkhe omorokno nwng kaham khe sinani nango. Hwnkhe omorok nwng sinani nangmani yagulo hwnkha khe nwng bono ulta palta khe bo swkang phai, bo ulo phai, abono nwng sai manani nangnai. Hwnkhe obono twibo question soita phaio. Hwnkhe chwng total wngkha 11ta. Hwnkhe 11ta ni bisingo chwng tabuk grammar thaisa phai. Hwnkhe grammar maybe noita eba 10ta phainai. Hwnkhe a grammar tamo wngwi mankha hwnkhe chwng sentence no twi, kok bwtang no twi thaisa phainani chances tongo. Hwnkhe Ram tini phaiya phano, Ram tini mai chaglak rok phano hwnkha, omo bo hai kok bwtang eba kok bwtang to chwng puila no ortho onusare, gothon onusare eba kok mang rwgwi tei kaisa hwnkhe swnamjakmung rwgwi hinwi mano. Hwnkhe chwng aborokno nwng kaham khe clear khe bujina nango. Hwnkhe abo buji mankha hwnkhe nwng swrai swrai wngkha. Hwnkhe oro kok bwtangni thaisa manan hai ma tongo. Aboni yagulo tang halo karokni thaisa manan hai ma tongo. Hwnkhe karok bo phwrwngma jaga ba norokni TET rok hwnkha hwnkhe to soi prokar hwnwi follow khaina nango, tang hwnkha hwnkhe chwng college level o phwrwngma rok hwnkha hwnkhe noi prokar khe phwrwngo. Hwnkhe oro TET pass wngna bai se kok. Hwnkhe aro borokni je boi follow khlaima jaga hwnkhe soi prokar no karok phwrwngjago, hwnkha hwnkhe soi prokar no twi no sajak. Hwnkhe norok bo pass wngnani bagwi o soi prokar follow khaidi, noi prokar no follow khainani nanglak. Hwnkhe chwng khe college rogo agi phwrwng phaimani noi prokar no follow khlai. Hwnkhe grammar o chwng oborok hwnkhe sinimari rok sina nangnai, o sinimari, no sinimari, sinimari dalnwi, o sinimari rok hinwi tongo, no sinimari rok hinwi tongo. Kokthai sinimari bai khwlai sinimari dalnwi, sinimari dalnwi, kokthai bai khwlai sinimari. Hwnkhe omo twi nwng clear wngna nangnai. Tei kokthai o bo kwlaio tei khwlai o bo kwlaio, obo wngkha o common kaisa tongo, o sinimari wngkha duita jaga o no tongo, hwnkhe omo rokno nwng kisa misa sai mano nangnai. Hwnkhe omo paikha hwnkhe nwng oro rokno paikha hwnkhe rok swiko, sarithai kwthathai aroni topic kisa swngo. Hwnkhe kwthathai tamo, hwnkhe sarithai tamo rok hinwi swngo. Hwnkhe abono karwi pungmung tamo rok hinwi swngo. Hwnkhe aborokno nwng kisa sai manani nangnai. Hwnkhe aboni yagulo chwng o jaga o tam tam phaikha kisa nainai, oro kwcham question tongo, hwnkhe bono male ano siniliya, hwnkhe komorok tai ko, hwnkhe tai part of speech o habo, part of speech o hapkha hwnkhe bo bo important chwng, mung slai important tongo, mung slai hwnkhe to, bo, bono bini hwnmani, hwnkhe aboni yagulo goron, goronni word order phaio, goron biyang achuk. Kok, goron Kokborok o bahai khe achuk, hwnkhe abo chwng sai mano noun ni ulo. Hwnkhe omorok phai mano hwnkhe khwlai goron rok twrwk twrwk khe himo serek serek khe kok sao, hwnkhe omorok phai mano. Hwnkhe tai to chwng o kaisa wngwi mano, voice change, voice change bini tang phang khwlai halong simi tangjaknai khwlai halong, hwnkhe omorok belai no phai phai. Hwnkhe omorok phai hwnkhe chwng sondi eba somaj rokno le phaimani nukya kho, hwnkhe maybe taklai somaj rok phaiya phaitotok, hwnkhe somaj rokno chwng somaj rokni class rokbo khlaijak, hwnkhe kokthai manchu hwnwi khlaijak, hwnkhe aborok phainani chances tongo, hwnkhe aborok phaiya phaitotok ma tongo. Hwnkhe sondi bichedok phainani chances tongo, hwnkhe aborok twi nwng ready wngwi ma thangnai, hwnkhe aborokno karwi chwng taibo nugo hwnkhe abono karwi hwnkhe chwng kokrwbai, grammar chwng saka ayongo pasta 11ta wngkha, hwnkhe grammar noita ba 10ta. Hwnkhe chwng noita rok wngkha hwnkhe 20 wngkha, hwnkhe tei 10ta hwnkhe kokrwbai. Kokrwbaini 10ta means abo bo bakjak khe phaio, jotono thaisa thaisa borok kahornani naio. Hwnkhe bo hai thaisa thaisa, koklopni thaisa swngnai, koktangni thaisa swngnai, hwnkhe kothomayungni thaisa swngnai, hwnkhe tei natokni thaisa swngnai. Haikhe mangno 10ta swk swng phai ta hwnkhe Kokborok puila rwchapmung swinai Khakchang Khumbar Boi, abo sabo swi, bo bisio swijak, abo swngo. Hwnkhe kok swlaijakni kaisa swngo, o kok, obono sabo kok swlaikha, obono swngo, hwnkhe kokrwbaini thaisa swngo, kwtal kothoma, kokrwbai means kwtal kothoma no puila bwla abono phai phaio hai ta kwtal kothoma, sabo komthing, bo bisio komthing, hwnkhe omorok nwng mannani nangnai, hwnkhe omorok phai phai hwnkhe tai Kokborokni puila kothomayungni mung oborok phaikha. Hwnkhe Kokborokni kwcham kuk nukmari bobo hwnkhe very very important. Hwnkhe Surjo Puja khonaimani hwnkhe kaibwswk slok manjakha hwnkhe chwng 40ta slok manjakha. Hwnkhe bo part o bo slogo Surjo Puja khonaimani ba khwlaimani hinwi swijak hwnkhe 31. Bo rajani jorao bo jaga manjakha, mannai sabo, hwnkhe o Surjo Puja khwlaimani hinwi bo bijabo swijak tong, hwnkhe oro se kwbangma question wngwi tong. Hwnkhe abo Santimoy Chakraborty research khlaiwi mano, Agulini Ujirbari hinwi khorchao mano, hwnkhe omorok nwng sawi mannani nango, hwnkhe omorok phai phaikha hai ta, hwnkhe tarpore natok ni sitwtwi satwtwi rokni phaikha, hwnkhe natok thai romdi Kokborok, hwnkhe natok, hwnkhe koktang, koklop, kothoma bwsa, hwnkhe kokrwbai, hwnkhe kok swlaijak, rwchapmung, haikheno chwng 10ta manwi thango. Hwnkhe chwng o jagao chwng kokrwbaini 10ta, sana thangwi grammar ni 10ta, hwnkhe ayang o chwng porijakya kokbom pasta, norokni pedagogy hwnmani pasta, hwnkhe total 30 haikhe phaio hai ta, hwnkhe nwng aboni twi kaham khe norok prepare nai khanani exam o thangkha hwnkhe belai no chanai, hwnkhe ang je samani, kha khlaio buji mankha na hinwi, hwnkhe omo hai khe pori thangkha hwnkhe nwng bujikha hwnkhe nwng belai no chanai. Hwnkhe tini aswk no wngsithun, norok kisa exam o kaham khe porilaidi, khanani bagwi jotono best of luck. Okay, jotono no hor kaham.